magnano mbola tsara ho an'izay olo jiaby mahita vidéo ty. En fait zany ihany zegny ikoragna resaka l'argent numérique. Mahatonga zany ndraiky koragna izy ty zegny comme Madagascar zegny fa agnatin'ny crise financièrement, agnatin'ny crise économique zegny. De za amizay zegny mba nisy idée hely zegny na hoe zegny nisy hevitry hely zegny nandalo tagnatin'ny lohanahiko andeha partageko aminandre izy ty fa tsy haiko zegny andre na ho d'accord na tsy ho d'accord am'le raha andeha azaveko izy amty. Fa izy ty ndraiky zegny hitako solution malaky ary hitako solution mba evitena andeha hitrosa amin'ny firenena hafa. Satria tsika malagasy zany hoe Madagascar zegny na trosa mbola tsy voaefa efa mandeha mitrosa koa. De nagnino zegny antsika mbo magnamboatra le volantsika manokana. Zany hoe zegny zegny antsika mbo magnamboatra le l'argent numérique. Ino ma le argent numérique volaniko aketo? Le vola par carte. Zany hoe zegny ahegny le fampiasagna espèce. Satria firenena matanjaka aby io efa vitsy de vitsy ny olo mampiasa espèce comme amin'ny tany misy zaty. Matetiky zegny fa paiement par carte. Ary amin'ny alalan'ny paiement par carte amin'izay zegny ahavitagna créer na zegny koa zegny ahavitagna magnamboatra le l'argent numérique. De andeha agnazava zegny za fomba karakory zegny fandehany, fomba karakory zegny fagnanaovagna azy. Za sura zegny andre mety matetiky maregny crypto-monnaie. Crypto-monnaie zegny avy amin'ny alalan'ny raha tsisy zegny ambaragna azy, raha zéro fa anao fô zegny micréer izy amin'ny alalan'ny internet na hoe ordinateur. De amin'ny firenena matanjaka aby ty zegny comme atao na France ou en Europe aty na Amerika na Asie, le paiement par carte zegny avitanjare micréer izy tegna facile ary légal international zegny izy. Tsy interdit ary facile à faire, zany hoe zegny mora be zegny fagnanaovagna azy. De exemple raiky zegny ameko andregny. Am paiement par carte bakany misy zany hoe frais de paiement. Zany hoe zegny zaka zegny izy koa magnefa raha par carte de misy frais zegny ifeko miaraka aminazy. Le frais amizay zegny tsy zany magnefa izy fa le banque micréer azy. Azonandre. Exemple zao zaka zegny ndeha ivanga rany 100 euros. Za mandeha ry mivanga rany 100 euros. De affiché nake zegny 100 euros. Fa diniko agnarany le raha ily fagna le fampidiragna carte igny adiniko agnarany zegny. Carte nazy zegny ampidiriko ake izy misaotra ake zegny 100 euros zegny vola ifeko. Ifeko ake zegny 100 euros. Miala agnatin'ny compte nazy zegny le 100 euros fa i vola miala agnatin'ny compte nazy zegny mandeha amin'ny banque hafa am'le olo tompon'le varotro. Mandeha hagny de izy tonga aminazy akagny ndraiky amin'ny banque agny miova exemple 105 euros. Azonandre. Le 100 euros i amizay zegny mandeha amin'olo tompony varotro, le 5 euros i amizay zegny mandeha amina banque. Zany hoe zegny l'argent numérique. Le 5 euros i zegny raha tsisy. Za nagnefa ty zegny, za tsy nagnefa 105 euros fa 100 euros fô feko. Fa izy tonga tamin'ny banque tagny ndraiky zegny ny 105 euros. De i 100 euros fô zegny amiagna le olo tompon'le varotro de le 5 euros amizay zegny tanan'le tompony banque, tanany banque zegny. De mandeha amizay vérification avy tezina avy ny vola ty excuse valable ary fiable tsara be. Izy ty frais ny paiement par carte. De nagnino antsika Madagascar ka mba metrika amin'ny système am karaha zegny? Atsika zegny mba micréer koa zegny. Zany hoe zegny mba magnamboatra vola numérique koa zegny atsika amin'ny alalan'ny paiement par carte. Ary raha zegny raha faisable ary za zegny 100% sûr tsara be. Avitantsika magnefa trosa malaky, avitantsika mampandroso malaky firenenantsika io. Na tsy mila hita fédéral zegny agnisany mampandroso firenenantsika malaky raha volaniko zegny. I raha zegny a Madagascar ao afa maromaro zegny tany magnano paiement par carte. Exemple zao misy hôtel magneky paiement par carte, restaurant fa misy magneky paiement par carte, ino ka efa maromaro feky, supermarché aby afa misy magneky paiement par carte. Nagnino amizay zegny izy ka ampitombogna zegny le tany agny fagnara par carte. Exemple araiky station de service na épicerie tany marobe. De isaka misy paiement par carte amizay zegny micréer le vola amizay zegny atsika. Azonandre, micréer l'argent numérique.
créer amizay izy isaka misy malagasy araiky magnefara par carte les banques micréer ataoko hoe na 10 fô na hoe 50 ariary isaka paiement par carte. Exemple araiky fa amin'ny épicerie agnatin'ny andro araiky anao mahita zake io misy firy olo mandeha mivanga raha amin'ny épicerie amin'ny tany misy anao, tsy latsaka ny 20 personnes par jour. De izy ka misy paiement par carte amin'izay amin'ny épicerie misy anao de isaka misy olo magnefara par carte zegny banque mavita micréer ataoko hoe na 100 ariary isaka paiement. Le vola tsy afaka avy agnatin'le compten'olo fa le banque zegny mamorogno le chiffre ninazy manokana. Azonareo raha tiako volagniny karaha zay ka système firenena matanjaka aby. Ary zegny amizay zegny mba ialantsika mandeha mitrosa amin'olo mba ialantsika mandeha mitrosa atsika fô zegny fa afaka micréer le volantsika. Ary atsika koa zegny afaka mirambourser eky satria tsika fa mamorogno, satria au moment antsika mandeha magnefa le trosantsika amin'ny firenena hafa io tsy vola gasy tomboka andesintsika mandeha agny, tsy ravim-bola fa chiffre fa transférena aminjare agny. Igny zegny efa trosa hely exemple 20 milliards donc exemple 1 million d'euros il fene fa chiffre fa lefa kagny fa tsy vola 20 milliards zegny ndesintsika amina saka nde terigna amin'ny France aty fa chiffre fa transférigny. De nagnino amizay zegny sika mba micréer le chiffre antsika manokana. Tsy haiko volaniko andre na d'accord na tsy d'accord amin'ny raha volaniko ty fa za zegny sûr tsara be raha zaveko ty. Agnisan'ny mampandrosa antsika malaky zegny sûr 100% za. Peu importe raha ataon'andre amin'ny commentaire ao fa za sûr 100% am'le raha volaniko zegny. Ary raha zegny faisable, raha azo atao izy zegny, ary zegny mora atao. Mora magnano zegny. Tsisy pays mampiasa vola ariary koatsatsika malagasy. Vao meka mahay mora fô zegny magnano azy. Tsisy tany mampiasa vola ariary koatsatsika malagasy. Donc atsika mahay raha tiantsika atao izy. Le hoe amin'ny resaka paiement par carte, banque zegny micréer ataoko hoe 100 ariary. 100 ariary isaka paiement. Izavana ndreo atsika malagasy zao 30 millions d'habitants eo d'après les statistiques niboaka farany tegny. 30 millions. Alevana andre sarantsegny fô ataoko hoe 20 millions fa zegny atsika miditra am'le paiement par carte. Agnatin'ny andro araiky volaniko épicerie olo araiky épicerie zegny misy olo ataoko hoe 20 personnes minimum mandeha mivanga raha amin'ny tany misy azy. De isaka misy olo magnano paiement zegny banque akagny gagné 100 ariary, 100 ariary, 100 ariary. Agnatin'ny andro araiky amin'ny épicerie jiaby magneran'ny Madagasikara banque gagné ohatriny ataovina andre fo calcul. Imaginez andre amizay zegny agnatin'ny 1 mois. Imaginez andre amizay zegny agnatin'ny 1 an ohatriny vola vitantsika micréer azy. Ohatriny vola vitantsika micréer azy. Za sûr mandeha milliard. Satria exemple nalaiky mbola épicerie fô. Imaginez andre amizay station de service jiaby magnano zegny, poissonnerie jiaby magnano zegny, jirama magnano zegny. Hôtel jiaby magnano zegny, restaurant jiaby magnano zegny, casse-point jiaby magnano zegny, agence de voyage jiaby magnano zegny. Imaginez andre salon de coiffure jiaby lefa malaza be jiaby magnano zegny aby. Imaginez andre ohatriny vola vitantsika malagasy micréer azy le argent numérique ara vitantsika magnefa trosa. Faisable raha volaniko zegny, mahavany reka mivolagna raha zegny impossible. Possible zegny. Possible, faisable be raha zegny. Satria fa maro be volaniko tany magnano paiement par carte fa izy bon mbola vitsy, mbola tsy lazaiko maro satria olo amin'ny hôtel, tsy hôtel jiaby magnano azy, restaurant ka tsy restaurant jiaby magnano zegny amizao fa misy restaurant vitsivitsy mangalina zegny. De karaha zegny koa amin'ny supermarché aby de misy vitsivitsy aminjare koa zegny afa magnano zegny. Imagine zegny i jiaby forcé na fanjakana mila magnano zegny. Tant que anao mahazo client plus de 20 na hoe 15 personnes minimum mila mampiasa paiement par carte anao. Zany hoe zegny malagasy jiaby amizay anao ka fa miasa mila manokatra compte en banque fa tsy amin'ny Orange Money. Mila manokatra compte en banque. Voalohany zegny resaka sécurité. Zava fô anao ak'izy mahita vidéo ty anao andeha hiboaka, exemple anao andeha soirée, anao tondra vola 3 millions agnaty poso na agnatin'ny saka. Na anao fa tsy à l'aise voalohany. Efa tsisy mitondra espèce amizay. Afa carte fô.
ary miegny edy ny olo ampandrava satria fa enjare zegny ny olo efa tsy mitondra vola espèce eky mandeha miboaka aligny fa efa carte fô mandeha carte. Donc voilà, cartenao ivery izy afaka remboursigny, afaka magnamboatra carte ndraiky anao. Cartenao mety limité, anao mety menacen'olo hoe meza zay code-ny cartenao, izy afaka limitenao, retirer ataoko hoe 100 000 ariary fa tsy mahazo miretirer plus que zegny. Au moins anao avery 100 000 ariary par rapport ny fahignanao, au moins anao avery 100 000 ariary par rapport nanao andeha hiboaka tondra vola 3 millions, veragny 3 millions anao malavana popoko, au moins sécurité. Zavanandre fô casse-point fa firy casse-point voaravarava amin'olo amizao. Andeha hiasa sasany olo miasa amin'ny casse-point, vola agnatin'ny sakanjare minimum 10 millions. Minimum 10 millions. Imaginez nandre amizay zegny fa resaka carte fô aminjay, afa mitondra raha hely fagny tsy foaragna carte ny fa zare agnaty saka c'est tout. Misy olo agnano paiement vanga crédit par carte. Vanga crédit par carte. Tsisy lelam-bola aminjare. Nataon'olo andeha andrava zare zegny tsy possible. De tsy possible. De isaka misy le paiement par carte aminjay, banque mi-créer chiffre 100 ariary, tsy be 100 ariary zegny olo aby, tsy be agnatin'ny taogno araiky fa zegny izy ka olo jiaby managna varotro mandeha tsara be mampiasa zegny, avy vahoaka malagasy ataoko hoe na 20 millions fa magnano zegny i tsy ela amintsika magnefa trosa aby, tsy ela 5 ans fa izy assure fa mety fa helihely tavela. Donc dans 10 ans tsisy pays managna trosa Madagascar. Ary renan-kibony tanintsika tsy mihetsiky, volamena tsy mihetsiky, ery safira tsy mihetsiky, ery bois de rose tsy mihetsiky, tsisy raha mihetsiky. Atsika fa mi-créer vola mba hirambourser, ary zavy tohizagna efa après amizay efa olo mandeha mitrosa amitsika. Exemple Comore avy mandeha mitrosa amitsika zay mpindrama vola satria le système mbola tsy tonga any Comore, le système mbola tsy tonga amin'ny pays Afrique sasany aby. I raha zegny raha faisable, andre nagnano karakory fa faisable raha zegny, ary zegny raha mora atao faisable be zegny. Atsika koa magnano zegny, i miva fô le crise-ntsika, miva fô le crise. Tokony midika amin'ny système karaha zegny le gouvernement. Ny olo araiky fa miasa mila misy carte bancaire izy, ary limité amin'izay zegny le espèce fô izy ndraiky tsy concerne olo mivarotra bazary edy, le olo mivarotra bazary tomaty, angiva, mafana, sakamalaho, regny ndraiky zegny tsy agnatiny, regny zegny ifegny espèce satria mety ho compliqué be amin'izay. Fa raha fa plus que zegny na épicerie, casse-point, bar, restaurant, hôtel, station de service, zany hoe zegny station essence aby, i jiaby regny, jirama, le orange tellement jiaby regny, opérateur aby mila mangala par carte. Ary mila fa forcegny lasiteo zegny zay tsy mangala espèce fa zay mangala paiement par carte. Obligé zegny olo ave magnefa par carte, afa soratiny eto ato tsy mangala espèce. Obligé zegny le olo magnefa raha par carte. Misy raha tianjareo azy igny par exemple karaha ataon'ny magasin Bery Cosmos jiaby sy ny tariny ampagnifegna raha par carte. Volagna zay tsy mangala espèce zay carte fô. De obligé olo mandeha mamboatra carte de magnefa raha par carte. I raha zegny maloha faisable fa tsy haiko andre na d'accord na tsy d'accord amina fa zay raha volagna agnatin'ny commentaire ao. Ande afaka mivolagna zay raha tian'andre volagny fa i raha zegny faisable, c'est pas la peine état fédéral maloha. C'est pas la peine. I raha zegny ka mandeha i mivaha ho azy le crise. Ary le crise ka fa mivaha, olo jiaby libre magnano varotron'azy, le mandefa lavany, le mandefa mivaha direct. Satria mahatonga izy sirenjare be zegny zare miza bénéfice loatra, miza atao koa angala volan'olo. Fa i raha zegny ka fa mandeha, i mandeha ho azy. Raha jiaby mivaha volaniko amin'andre zegny. Karaha zegny ataon'ny système vazaha aby karaha zegny mampivoatra firenena matanjaka aby, ary zegny natonga la France nagnano lalàgna tamin'ny taogno ty fa ndraiky zegny mbola tsy niky nivoatenjare ifagnana le vola espèce. Mila vola numérique feky ampiasaigny, igny amizay zegny moramora aminjare amizay zegny mi-créer le raha nivolaniko takigny. Tsy haiko sazinandry karaha zegny izy fa merci no antandregny de azadigna mipartage izy koa mety aminao raha ty. Fa zegny hitako solution mety ary za sûr 100% raha volaniko zegny fa faisable zegny à Madagascar agny.
sur 100% za mampandroso Madagasikara i raha volagniko zegny nagnano karakory atsika nagnano karakory mampandroso Madagasikara zegny ary atsika volagniko tsy mila mandeha mangala trosa amin'olo heky satria tsika fa magnamboatra vola satria zao fa fivoaragna zao efa misy crypto-monnaie misy bitcoin atsika koa mbo afaka magnamboatra efa firenena hafa mandeha mitrosa mandeha mangataka trosa amintsika efa firenena hafa exemple Comores Seychelles Maurice voilà azony andrera tiako volagny karaha zegny izy merci beaucoup